Hamu akadongan sahapursiaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Amanami inanami hahaanggi pinariboto. Sadarion ingototado akadongata naung jumulu modding sia tonga-tongata di bagasan sataon parhuriaunon. Idangna mangarukari lungun manang sidangolak kita nuaing disi. Ay tapatu pape parningotan diaka naung moddingi. Napaingotok kita do pabuah hitape modding do muse songodongata naung parjulu moddingi. Jala tahapor siai do. Idada hamatean ujung ni pardalan atta tungdalan hangoluad doi songon nidok ni Apostel Paulus tuhuria Korintus. Ay apala Tuhanima natuat sogot sian banwagidjang mardongas suara ni situa ni suru-suruan ni debata dohot mardongas sarune ni debata dungi hehe majumolo akanamate akanamarhite-hite Kristus. Hurian itu hatta akauma goar ni huria goar ni ruas ni huria namarujungulu di bagasan satao parhuriaon tanggal 24 November 2010 sia sahat minggu 22 November 2020 sadarion payuti utamuma naparjolo Jomsen silalahi ruas ama umur 73 tahun modding di hari Minggu 8 Desember 2010 sia. Alamat Kapung Pedurenan, Jatiluhur, Jatiasih, Wik 5. Paduahon, Sodang Marulitua Hasiholan Nainggolan. Ruas ama onop 5 tahun, modding di hari Rabu 11 Desember 2010 sia. Ruas Nihuriai di Jalan Siliwangi, Komplek Chandra Baru, Wik 4. Patoluhon, Horas Sitorus, Ruas Ama, umur 46 tahun, modding Sabtu 14 Desember 2010 sia, di Jalan Tampomas Perumahan Pondok Melati Indah, Wik 4. Paupaton Bungaran Situmorang. Ruas ama onop 10 sia tahun. Modding di hari Jumat 10 Januari 2020 di Jalan SPG Pitu Lubang Buaya Wik Sada. Palimahon John Prit Lubaraja SEMM. Ruas ama umur 50 tahun. Modding di hari Sabtu sada Februari 2020 Maringanan Jalan Cendrawasih Komplek Bumi Makmur Wik 2. Paunopon Sunggu Jamsari Pargaulan Sihobbing. Ruas ama umur 50 tahun. Modding di hari Senin 3 Februari 2020 Maringanan di Jalan Bulak Tinggi Jatirahayu Pondok Melati Wik 4. Papituhon Situa Bismentua Nainggolan SH. Ruas ama umur 60 tahun. Modding di hari Selasa 24 Maret 2020 Inganan Nasida Komplek TPRI Jatirahayu Wik 4.
Pawaluhon James Lubat Tukup ruas ama umur 54 tahun modding di hari Rabu 8 April 2020 inganan nasida di Jalan Rawa Putat Jati Cempaka Wek Onom Pasiahon Roy Boy Batara Adyaksa Parhusip Boy Batara Adyaksa Parhusip ruas Naposo Bulung Bawa umur 37 tahun modding di hari Selasa 14 April 2020 inganan nasida Komplek Binalidung Godang Sari Wek Onom 10 Rose Ana Boru Aritonang ruas Ina umur 74 tahun modding di hari Minggu tanggal 31 Mei 2020 inganan nasida Patria Jaya Jatirahayu Pondok Melati Wik Opat 10 sada Nelson Baktiar Purba ruas ama umur 66 tahun modding di hari Minggu 12 Juli 2020 inganan nasida Jalan Langgar Lubang Buaya Wik Sada napa 12 hon Saidah Boru Sihobbing ruas Ina umurna 63 tahun modding di hari Rabu 20 sia Juli 2020 alamat nasida Jalan Siliwangi Chandra Baru Wek Opat 10 tolu Situa Victoria Borusitorus ruas Ina umur 52 tahun modding di hari Senin tanggal 3 Agustus 2020 inganan nasida Jalan Raya Hankam Jatimurni Wik 5 14 Lince Marlina Boru Lubatobing ruas Ina umur 30 sia tahun modding na di hari Minggu 10 September 2020 inganan nasida Perumahan Wahana Pondok Gede Wik Opat 15 Maringan Tapu Bolon ruas ama umur 61 tahun modding di hari Jumat 2 Oktober 2020 inganan nasida Bulak Tinggi ruas di Wik Opat asa torop ni ruas nihuria nama rujungolu ima ama 10 halak ina 4 talak na poso bulung sada halak punguma sude 10 5 halak nunga maradian nasida sian nasa ulaonna di Portibion alai nangpe ikon ape tuganup jolma hamateani songon nang masa tuaka haholongan nirohata naung jumului di bagasan pangaramotion ni debatado nang akai saluhutna ai Kristus do Tuhan ni namangulu dohot Tuhan ni namati ikos sudedo pe jolma mamulus hamateani dang mardia ibar manang isepe na met-met nang namagudang namora nang pe napugos nasangap nang lea nagogo nang nagali atong jongjong mahamusalut na. Di bagasan uduk dohot serep ni roha martangyang mahitabe di bagasar rohatta asa totong ingot hita
pasahat derita tutuhata, sahat ro di hasusudani bohal tabi. Laos tatangyak koma nang keluarga ni dongatta nahung parjolo moddingi. Amin. Rap mahita mangedehon bukwede HKBP nomor 347 ayat sada sai masih paidan. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pingot hamido sadarion akadongan nami naung jumulu modding sian hami. Songod duhut-duhut do tutu saluhut daging. Jala songod bunga-bunga do saluhut hasangapun ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti. Jala nunga marurus bunga-bungai. Alai hatami hotdo rodi saliling-liling na. Ajari jala pargugui mahami. Asa masih hohot hami diha porsion nami. Asa berju hami rasi rasa mate. Asa dohot hami parjabbar dituppal hanguluani. Amin. Hudul mahamuna.